После сегодня более 70 килограммов объявляется перерыв до 2 часов дня. 14:00. Начинаем.